apha pen alanglitum nangkachetong thek apot alang ta aphansi neli suri suri pajirlo, kardom. Apotsi pini lethot ta nelitum non labangso alongklam along mate ladak tovarpi angbong seta ilitum kachingrum nangkok lapen kachetong nangkok ma, lepute kedam kepamanghuji aphan ke ilitum aphan compensation pensi nangpamanghupo. Sitame labangso compensation aphan ta nelitum officially ihin ihin arjudam pen nelitum longlo, je labangso ahavar along ke 1982 aningkan nelitum Forest Department atum, nelitum forest plantation keklemji aphan proposal kipi do pu pen ajoine non labangso hydro project nanglerok pusitame rong asor kedo kasiksak anparchot ta kalisi ladak rong asor atum a-compensation ta Forest Department atum nangparlosi labangso ahavar along Forest Department atumsi compensation anta ponlapji angton ta latumsi government atumsi cheponlapji aphansi ilitum aphan bisi kroi abangke nang target lo. Labangso alam aputhaksi ilitum chesongbom chesongbomsi pini arni an tame ilitum puthot labangso kachesong ajakong kelong chumuchotji aphan pu alanglitum aphansi lasi chopha ponlo. Lasi ilitum abangphutin sitame ilitum chinilo. Pen ta do, lapen kaprek kaprek arat pen ta do pusi nangthanlo, lasi jasemet pen ilitum pini dak akesung keboi alam le chethanlo nangdi, dak nangtum non lang nangketeng pen kopipi akesung phoji ma lapen ilitum kopusonsi chepajok nangji ma, laso alam athe pili pini jasemet pen chethan ponlo nang ilitum. Lasi neli chengphitpo, kechengsi alam abang lahelo, ining keduk memenei alam kopilo. Labangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu abangphi atum non pini penap alam kali, kedamtang arni an sitame kopilo keklem abangke konatne konatne alongle council pen enpo, aphan kroi ma kroikre ma pu alam iphi arjudam dopsi nangpo abang kaita mathathe. Non dak lang nangtengpo pu laso kamatha, la mathadet pen ladak arat kroiji ma kroikre ma pu nangkarju vang ma, vangve ke di. Ta lapu ke order pi-etlo. Lapu ke order pi-etlo. NOC pu hedi, no objection certificate pu. NOC pu abangke netum council ahin pen ke thangta kekham kheji ason avelo, hala company asor ning hang aling ta dam melo pu aphan. NOC ke. No objection, netum ahin pen ke thangta kekham khe ason avelo. Dak Binhum la Luchinlangso dak nangtum tebok terai ke kopi ma laso company atum konatma keluji pima klemji ke aning hanglo. Puthoplo. Te dak arat aphan nang-arjulo ma? Nang-arjuje. Ha solar project. Solar project pu, solar ke non ke chini to bo rong arat ta chinipo di. Hala arni along tekok ti hala battery ke charge charge, oh, la non ke chini-etpo. Laso aplang ketarji aphan lake eplang plang ni kali don marli atum. Chiri suri krenerkep. Mo thanelo. Chiri suri krenerkep pulo tangte nangtum le matha do, neli nangthan kita lo yo. Ko-an aplang thei ma. Non nanglitum along ke dak alongle enthai pen moher ko-an lo. Chiri suri hini aso lang bo. 1400. Chiri suri hini pu pudana isi alam hedi. To. Chiri suri hini pudana. Anke chiri suri krenerkep pulo tangte nanglitum alongle adang kethe pen non phan sirkep dolang. Laso aplang, aso aplang kethe di, laso aplang loksi plang sirkep pangrumdet ansi chiri suri krenerkep lelang. Ha lapu-an alongle aplang si non abangke company aphan pipo. Pipo pulo ta hala dak kedo arat atum kroiji ma kroikre ma, aning oiji ma oi-e ma, halaso alam abang arjujedet. Lasi neli puji pu abangke pini dak kachetong itum aki ke kelok doji, song kaprek kaprek doji, dak itum pirthe do. Ta kesung ke lake nang BJP ma Congress ma puli lang kanglum ke APHLC ahin inglum bom chokpo, BJP ahin inglum le dei puli dei ke di. Lang ke, oh. Mo lang ke nang kanglumlo pulote lake aki ke kelok chinilo, keduk plang chidelo. Kanglum te lake apirthe lo. Chu laso abang lasi ilitum kadokave ta matha rapet nang ladak kosonsi non kachepejokji ma. Non neli nangthan thuplirpo, isi akesung abangke mohet alangli la Bina Engtipi kethilot ha Umrongso along kethilot alamthe dak pinpurlo. Kopilo pulo tangte athepi ke laho. Konat nat ma company nangkangni haladak ke keche kebe atum ke vangvekpo, khang un-elo. Kopi apotlo pulo tangte ilitum ke ha iphisar iphusar arni pen lo kethek kali. Lasi hala company along kenangsot kenangsot arpu keklem kedam abangke ilitum keklem thekthe ason do. Anke halaso keklemji aphan ke company asor si chevanji, nangtangni pu anke. Ha konane dolong kekim pupo, ha dolong kekim adin tebok terai te bang keche atum dohetpo. Konane ha Langpi ta dem teng-etlo don marli atum. Nelitum pen tebok terai lo. Langpi adem teng-etlo kipu ke tebok terai. La kilometer 5 la dem pen tebok terai. Ai latum ke lake me akejoi chothor longpo pusi kipu. Non ke me akejoi ta thor longle, bill si pinei. Isi lo. Hini abangke dak Boreng Avarsai pi pulo ke di. Non abangke Boreng Avarsai puke sakori. Boreng Avarsai ta avelo, thangta avelo, non abangke haladak keklemdun security guard pu, lake ton kelang atum dodo mati. Karbi atum penan kelong atum do. Halatum aphan ta kethan thulo chuning an abangke. Than thailo kachesong thunang abangke rat. Rat chesongdun hur hur, KSA atum aphu achu chiki thai, arjabon thai kadokave chehang jotsi, non abangke lata 70,000 asakuri aphan anta non abangke ichu chiki sese sedang la. Keteng abangke Karbi Langpi anta. Akaran pon abangke konat ne. Oh. Akaran kethor cheng laso ha Guwahati. Akaran kethor cheng laso Langpi pen ta hadak Guwahati si thordam. Jo lapuson. Anke council pen hala midu putu do ke di. Dak nangtengpetlo apot Karbi Anglong alongle si kanglumlo apot laso anam ke council aphan pinangji pu midu putu tax pulo. Halaso midu ta council pen long ma pu arjulo, sikai isi ta longle ta. Lake neli pu alam kali, CEM alangli methang angho pen kebar alam. Tangka sikai isi ta midu longle. Ha Bokajan a-cement factory. Cement factory pulote chinilo don marli atum. La cement factory dak nangbilo pulo tangte la nangtum dak tebok terai an ke aduk inghu thip. Lahai la thengpi arvo bethip anta ang la aduk si inghu thip. Pi ta teno lo. Hala ting ta nangli bisar laso ting ningkan 10 damji pulo tangte la, laso cement aduk kanghulo tangte lake ningkan 5 pen lake heno lapu lake. Laso aduk kecho pen keso ke-un-e kelong atum ta dopiklo. Sita council pen amidu long ma lata longle. Thangta ave, sikai sita longle ta ho. Jo lapuson. Lasi don atum rap atum. Sita pini alanglitum ilitum alongle phelang nangkerai pidunji labangso ajakong abangke alanglitum chevar chor. Chevar chorsi APDCL, Assam Power Distributor Limited, halaso me kachothor rihing me ajakong keklem atum aphansi alanglitum longle pini chojorlo. Komat alonglelo, lake ladak nanglitum arong, Longpi Meyong ho. Luchin Langso. Luchin Langso, lapen dak Binhum, labangso rat atumsi pini pholo. Mohet jong ta ilitum amei phu pen pachini ponlo. Alangtum pathan, alangtum ha chu, here dunlo, Delhi ta dunlo. Mo nangpathan nangtum aphansi sangho. Halaso ateng pen ke itum aphan ke patta si nangpinangji. Nang eviction ji ke heloving alam lang lake. Ako labangso alongle ke keche kebe aphan le kethikpi kali lake. Itum dak Karbi pini ke dak itum mo pen pulo ke. Monsam itum dak dolang. Mo labangso hydro project nangkinta lo pulo tangte itum kedamtang theklong ke di. Umrangso along Sabina Ingtipi apran kedam nang ke labangso de. Nelitum karjulong abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council apen dak arat aphan jasemet kapar-i abang ke nangtum tovar longpo, laso alam abang ke dak dam abang ke tengin laso hydroelectric project apharman abang ke chekroi detlo pusi jasemet kapar-i karjulong. Seta lake chokche pik hangyang lo pusi nelitum ahin pen puji. Athema tovar me lang ke lake rat alongle pen kapalar-iji ahormu kali. Dak a project vang non vangve non ta dak ke tovar vang-et nangpo pulo. Ha PGR arlo ni ke tovar selam thek mati. Konat ni akeche pen, keche atum danang nangdo ko suri kep dak ne kailo. Hala dak ke lake PGR along ke hem kim longle pu adim ke tovar selam namhai ke. Son pute dak Binhum Lochinlangso along ke pute tovar bang nangpo, non tovar avedet. Non si non project pen kapalarji pu abang kan abang ke, lake henopiklo lake, kamatha henopiklo lake. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangtum achatai pen isi kenglep alam, alangtum kipuji abang lahelo. Karbi Anglong alongle nanglitum company aphan le hodai punon, ma company aphan le hodai punon, nanglitum methang le enji punon. Seta halaso alongle ahemphu komat ma, komat atum si kedo ma, hala dak arong asar pen kechenglok amekar atum pen kachingki kachingvai si paphrang nang. Non abang ke lason kalidetlo, non ke council atum aning hang an NOC pi thor thor thorpo, company atum aphan nangpilu thor thorpo, la vang-et ra chehangjo aphi ansi rat pen kachingkiji aphan hangthu. Kopilo lake? Bokbok ke lep-et aphi kecham ma? Neli karjung atum abang ke lep le aphan cham nang ke di, lep-et aphi lo ma cham nangpo ke. Lasi council atum la paphi, lason paphi je pardon tha kati. Lasi pini dak ta laso alam si ningje tekanglo, council atum non ephrang an konat nat ma, komat aphansi longle kehodaiji ma, hala hodaide aphrang abang ke rat pen kachingkisi paphrang nangji lapen lason pachihuri sai choklem chodam dekhe do sese thak sese lason abang ke klem nangne. Rat alamthe en paphrang nangji pusi tumi hin pen ke puta pulo. So, aputhak arjudun longlo lapen kachini ateng abang ke, pu kaprek la North India anat he. Laso project halapu anatsi keklem. Lapen laso project mate halapu anat si matha he. Lasi ladak Karbi Anglong along Palm Oil Growers Society pu do. Lasi labangso society atum kedamtang ningkan phli aphrang pen ta cho-apply dunbomlo. Karbi atum de laso society abang ke. Lahai company kali, society rong kachingrum pensi self help group ason pinchong si latum society chesemarlo. Rubber Grower Association pu asonsi Palm Oil Plantation Society pu chesemarlo. Latum abang paper submit dunlo, ajatlo, Karbi Anglong aphan ta palm oil abang ke feasible lo pusi vanglo, scientifical report abang ke. Amat non abang kacheplangthu abang ke, dak Palm Oil Grower Society atum kepidun alo an abang ke, aron an abang ke, non abang ke company atum thidundet. Company atum kosonlo kethidun long ke? Neli anon ta amen pupo, Patanjali lapen Godrej a-company. East Karbi Anglong 8000 bighas lake Patanjali atum aphansi pidetlo, NOC pidetlo council atum. Lapen West Karbi Anglong abang ke Godrej atum aphan 7000 bighas pidetlo. Lata council atum dak Karbi Anglong Palm Oil Grower Society atum aphan varchor pensi direct company atum aphansi pidetlo. Pulote non abang ke company atum aphan sangsi vanlo pulo tangte dak ke company atumsi ajat ta nangklempo. De, non la 8000 bighas lake alongle si 8000 ke-enji pu kali. Lake nursery aphan chot aklim ke-eji. Athema 8000 bighas chot ke latum company rengre. 7000 bighas chot ke rengre. Lake just nursery. Arong aklim ke-e aphan. Laso aklim si all over Karbi Anglong ke-esi non apirthe pen Karbi Anglong ke akla, Karbi Anglong alongle masi palm oil akheti si pinchongdet. Anke lake company a-aim lo. Athema company alap do nai. Athema 8000 alongle latum nursery aphan longlo, la 8000 a-nursery ke thedung. Anke itum palm oil arong ke chiri isi pensi rong ingkoi betji. Di, pulote menang an asuri ke lake menang an asuri bigha nai. Di, lasi non la palm oil la company atum akejoi arong itum Karbi atum aphan kipi eret ke, lake akejoi pu ke nanglitum mathari. Company atum sika isi kali arduli. Tang anok isi ta hisap do. Laso la alanglitum pulo akejoi po chu-en dunnang edunnang pu mati di. Hala company atum ke ke-e athai kave si akejoi nangpi. Nangli longle si nang longsi edamji mati di. La ke-e dam pen ke company alongsi laso longle kedamjui. Company atum si chihisap pondetpo. Lapen non nangliphan akejoi si nangkeron pu mati di. Laso akejoi nangkeron ke latum nangchi-en dunvekji lake. Lasi nelitum pulo Karbi Anglong Autonomous Council atum aron re pen NOC kipidun. Ramdev lapen Patanjali lo Godrej latum aphan immediately che-withdraw nangji. Jongsi palm oil kheti klemji pulo tangte Karbi atum klemthu nang. Komane Hanse atum, Teron atum, Engleng atum pachoklem nang. Ta inut pen suri, 50,000 bigha tong ho, 60,000 bigha tho, 1,52,000 bigha tho, lason keklem nangne. Idon pen klem nang, chiri pho klem nang, chiri kep klem nang, kalima, itum sok kachitiki ason. Seta apirthe pen Karbi Anglong pen si palm oil ethip te itum kaprek kheti kechoklem athai dolang ma. Avelo ke dei, chek hirim ta ne itum kenangkok, kaiphu ta itum kenangkok, itum kadokave sok ta itum cho-e nangkok, hanso ta itum cho-e nangkok, lahai kacho-eji athai ke palm oil arong cho-elap te itum e athai dolang ma. Avedet pu ke dei. Lasi next generation ke palm oil akheti pulote lake company inut arideng si damjui. Company inut si itum aphan nangparisim chek. Patanjali atum si Karbi aso homaj, Karbi aso society aphan ke nangtum chekpo. Godrej atum Chinlangso lapen Binhum. Dak arat atum, nelitum aphan nangchopha ateng pen nelitum tame ikeng pen tame nangpalelo. Kilometer nerkep sirkep inglong arat atum tovar ave ajat ave tame nangpalelo. Nangkapale nangkok alam abangke ithevet alam. Ladak ka nelitum Karbi, dak Karbi Anglong Autonomous Council atum NOC pi-etlo APDCL aphan je hydro power pump dak kasemarji aphan. Lasi labangso kasemarji athai abangke alangroi la amatlo, Chinlangso roi amatlo. Lapen ladak rong kre-isi arat do. Labangso rong kre-isi arat abangke jongsi ladak power dam jongsi nangtenglo pulo tangte, power storage tong ho pina dam jongsi nangtenglo pulo tangte dak ke longle abangke lang abangke inglumlutpo, ahok alam lo. Lasi lak lang lo, rong masi inglumlutpo, lapen hidi longle phelang tame inglumlutpo. Laso ateng pen chinisi ladak Chinlangso arat lapen Binhum arat tame laso project ke dak kenangbiri, nelitum chekroikre pusi Mohejong rong asar pen tame pachiniponlo, rat do-an ta pachiniponlo, la-an ta kalilang, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan tame ladak pen lo pajir dam-et. Lasi non abangke nelitum tame pulo je lake rat atum jongsi chokche pulo tangte APHLC atum ke kaike tame rat alongsi dolo, rat atum kachesong along nelitum arjap dunpo pusi pini labangso amei along nelitum vang lalo.